Una comadele jala unang pitor masak moloro tuho kasih tau noni ikon sabar hola manaon sudah napar sorion doho tak kasih dang oloni sai ulama kana dengan saya pada oma molo tunga dong pena manusai pikiran ni asa sonang rorohan lau mangula sesudah kaula si ganu pari molo sabar ho jala burju maho mangula kasih ulaoni dang tagamon so dapatmu sasude akan api naksitani rohami dengan manang perngoluanmu jala sonang manang pikiranmu so haribo ani jala kupni unang gijang roham unang maleas roham marnida jolma nama uas nama le dosto nakok na jala dosto nang tuat nanggo di parnggoluonon molo sinuan hasang dona tubu molo sinuan gadong dona tubu molo sinuan na dengan dona ro molo sinuan na roa say na roa dona ro Dibaheni ulama kana dengan jala sayuru biak kajol nama uas nama ledohot na loja nagale Dibaheni ulama kana dengan jala sayuru biak kajol nama uas nama ledohot na loja nagale asa dengan sude asa reta sude ayon do di halo mohon ni Tuhani Salodo jala burju maho mangulat kasih ulaumi dang tagamon so dapatmu sasude akan api naksitani rohami gan manang perngoluanmu jala sonang manang pikiranmu so haribo ani jala akupni unang gijang roham unang maleas roham marnida joma nama uas nama le dosto nakok na jala dosto nang tua na anggo di parnggolunon molo sinuan hasang dona tu molo sinuan gadong dona tubu molo sinuan na dengan say na dengan dona ro molo sinuan na roa say na roa dona ro Dibaheni ulama kana dengan jala sayuru rupiah kajol nama uas nama ledohot na loja nagale Dibaheni ulama kana dengan jala sayuru rupiah kajol nama uas nama ledohot na loja nagale jalan karata asa dengan sude asa reta sude ayon do di halo mohon ni Tuhani asa dengan sude asa reta sude ayon do di halo mohon ni Tuhani